Sangrongsal Sanja Jorao Khungsa truck Malkhung bai bike Malkhung Naharlalai Thutailimani Patimungo Khoroksa ni Langma Arikha Bini Mung Pantwi Debbarma Umor Nwichidokbisi Patimung Fatikroy Thanani Demdum Amchaio Asali Patimungo tuwi koktumani bisingti saiman kha Sangrongsal Sanja Jorao Fatikroy Thanani Demdum Amchaio Khungsa truck Malkhung bai Khungsa bike Malkhung Naharlalai Thutailimani Patimung Patikha Patimungo no Langma Arikha Pantwi Debbarma Mungai Khoroksa Sikla ni Umor Nwichidokbisi Allahar Patimungo Khoroksa Sikla ni Langma Arimani koktuma mankeno amsani lukurok joli jagai a truck malkhungno horsok sawai rulaikha amsani lukurok Shalbrumno abo hai Lahar Patimungo kalaiwe Langma Arimani koktuma kasai faibo abo hai kheno Sangrongsal Sanja Jorao bo Lahar Patimungo kalaiwe Thwikha Khoroksa Tipra sa Sikla a Patimungo tewe amsani lukurone bisingko nukjakha kha khamung Orang tam play ton khalawa Bureau Report Chini Khorang